Y encima andanes y. ¿Hubi? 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 Инди алам не не хуш повин соль. Овид ништа им соль. Ау ништа? Хо. Кварши гадар пеш рафта я кам. Яд. Инди ха. Андак ин ара чотна. Хо. Але. Бел андак ин дафа жоргна. Але. Хо. Ял кварна егме. ¿Horna? Oh, oh. Juba, ¿y pan que Georgina, vos tú me ida de ahí, pan? ¿Qué por ausna? ¿De ahí? ¿De ahí? ¿De ahí? Oh, oh. Joder, te sacó. ¿Ah?